Hatod sa Indo kan DZGB asin kan Comelec an Boses kan Barangay 2023. Boses kan Barangay 2023. An programang matao sa Indo nin giya sa pagpili nin mga lideres sa barangay para sa karahayan kan kada saro asin sosyudad. Matukar kan mga isyu asin mga dapat kibuhon kan lambang saro sa panahon nin kampanya asin konduktaning eleksyon. Makisabay sa diskusyon ngunya na aldaw digdi sa DZGB. Kaiba si Pio Fernandez asin Attorney Maria Aurea Bunao, Comelec Provincial Election Supervisor sa Albay. Digdi sa Boses kan Barangay 2023. Boto mo, futuro ko. Yes, diretso na kita sa programa this time matod sa Indo kan DCGB asin kan Comelec ang Boses kan Barangay si Attorney Maria Bobunao sa tuyang Comelec Albay na sa linya. Attorney, thanks for waiting. Dakol na komersyal kaya. Natambak so sa mo yung advertisements. Welcome sa programa, Attorney. Matatapos ng programa. madali sa nato ni baka may hapot na tulos ini tiba related na ini sa programa ta. Baka related na to sa kwan. I-accommodate muna natin. Hello, good morning. Hello. Hello. Ano lang po ako? Opo. Naglunod ako sa auto, nag-aali ako, nahiling ako ako. Nababa ako, dahil ako nakababa, hindi na lang nagdada. Bata na-stroke po ako. Ay sus, naputol nagapon tayo ito, attorney. Naglunad sa auto. Dahil pa nakababa, pinarabas na sa auto. Bata na stroke, hirak man. Naputol pati sa cellphone niya. O sige, dahil balik, Comelec time na po kita ngayon. Attorney Maria Aurea Bobunao in the house. Attorney, good morning, Tabi. Welcome sa show, Tabi. Marinaga po sa partner ni dahil lamang nagkukupas ang kagapuhan. Dapat Papa P ng Bicol, ng Albay. Ayan ka na naman, Papa Pio. Ayan ka na naman. Oh, nagapod ato ni so kahirak man ako mudaran talaga ni. Ako mudaran tayo ni. Oh, sige. Oh, hello. Hello po. Hello. Uday na nagsisimbag. Hello. Una naputol. Dai bali tabi attorney kwan ngunya sa news pero miming nasusubaybayan baga and siguro kita nagakaisi man kan gabos ito bagang naging famoso nung ngunyan so mga isisumbong baga sa Comelec inuton ta mo ni bago kita duman sa main topic ta ining so mga ipigrereklamo na kandidato sa barangay election na pigtawan na nga ning show cause order ta nagbalgar na sinda pinagsasabing nagbalgar na sa regulasyones. So paano ang sistema kay ni halimbawa igoning taga-arog kay ning barangay may nahiling na sa paghuna niya nagbabalgar na ito kan provisiones kan election code. Ano ang gigibuhon niya tanganing may reklamo niyan sa Comelec, Tabi? Go ahead, Tabi, attorney. Iguana po kami pinaluwas ng mga QR code. Kung sabihong kaan, madali una sa pagreklamo niyan. Actually po, di sa bilog na Albay, lampas na kitang 10 ang pinaluwasan kay Shokos Order. Base lang po sa screenshot kang mga post sa Facebook. Oh. So, email lang po ini, may QR code pikitang nasa pinadara ko po ini sa mga local media. Isi-send po duman sa reklamo, automatic po minasend po tulos kami ang Comelec Committee on Kontrabigay ki Shokos Order. Oh, iyo ta so mga nagdadangog gunyan halimbawa daiman kan mga QR code na yan, attorney Tabi, paano? May email po, may email address, tapos may hotline po na itatao para po at least ito pong sasabing QR code, duman po kaya pigsisend so mga reklamo, tsaka so mga screenshot, tapos so attach na mga reklamo kung kay Sisay po na nagbabalgar kan sa tuyang premature campaigning. So nakulo na po ang almost 3,000 na po sa siguro sa bilog na nasyon ang napaluwasan kay Shokos Order na aksyonan kang Comelec. Mm-hmm. So, magduman na lang po siguro sa opisina kang Comelec para po matabangan kung iyan pong sabi mo dahil tatao. Yeah. Mag-arugata. Nangyari na po sa Pyudoran. Actually, may mga nakaaging simana po ito, may nag-upload
na nagreklamo ano da pong gibuhon idawan po ki assistensya kan sa tuyang mga Comelec field office. Iyo. Magayon paano ni attorney Tap? Kaito bagang mga panahon kung may reklamo kita kontra sa sarong kandidato na sa kampanya halimbawa nagbalgar kay puhan tapanin abogado kung ano-ano pang mga pasistema ngunyan pwede nang magdirekta mismo sa Comelec Ano po gamit sa committee, ini. opo. Di ba? Yeah. Siga po, yan po ang tigkataramta na advantage kang internet age and technology. Nawara poan sa mga nakaaging dekada. Yeah. So sabi ko nga niya, ang mga nakapira na po akong pa-interview, Papa P, di ba? Papa P, may bagong si Papa P. Na pigtataram ko, pig-explicar ko sa mga kandidato, and gusto kong ipaliwanag, pati po suportadores, ang latest po na pinadarahan mi sa UWAS, is suportadores, kasi nakapost sa Facebook niya, so picture kang kandidato, tapos nakalagduman sa picture, vote. Okay. So isipon mo poan, isa ro po ining garong maray na example na daw suportadores ka, simple kang botante, bako ka mang kandidato, puro ika po pwedeng magbalgar and makasuhan ki premature campaigning. Kaya sa paagi po kayo sa tuyang boses ki barangay, mapataid ta, gentle reminder, nagabus po, pwedeng kasuhan. Yan. Makulang kandidato. Opo, ining sa UWAS tabi attorney, pardon my ignorance, bago pa lang ini na suportador na pinagkwanindo. So kaito pang nakalisasimana ini. Po. So nakaagi po kandidato. So Pimiro na kaso digi sa Bilog na Albay, kandidato po ito sa pagkabarangay. So ngunyan po, suportadores, bako man siya kandidato, kaya nga ni po nagtaka, pwede na pala. Yes, kang i-revisita po ang premature campaigning na Section 80, it can be committed by the candidate or supporters or po ang nakalagnuman. So pwede po kamong makasuhan. That is an election offense. O turong kugirare po ang penalidad, Sir Pio, yung not more than 1 year or not less than 6 years of imprisonment and no probation. Ipo ang gusto ko talagang ipaano. Dahil kung probation na, diretso ko kamo preso. And gapang dahil kamo makaboto, dahil kamo botohan. Pero magabat po ining kaso. Opo. Na data po pag una kasi na dahil ini mapagnasampulan po kamo nakasuwang kamo kang Comelec, kahira ang puturan nindo. Opo. Attorney, may apod giraray sa tuya, tiba related, naku, naputol na. So nag-apod tabi, Sige po, yung nag-apod tabi, pakiapod na giraray, pasensya na, taday ko na akomodar tulos, na nag-tiyempo kaya kita ta, iguaning na delay bagaan sa tuyang internet, sandali lang muna, may nag-apod sa tuya. Hello, Bong Tabi. Hello, sir. Ay, maray na ang tabi papaping. Opo. May apot lang ako papaping kasi nangyayari bagangon yan. Ang kada barangay may tupad na pigkatao. Ang sistema, pwede ba bang mag-assist ang mga barangay official pero kandidato siya? Oho. Ang hapot mo tabi kagawad mong so barangay officials kung pwede mag-assiste kung yaon duman so distribution kang tupad para sa mga beneficiary kan sa indang barangay. Napuputol. Attorney Tabi, sandali, eto na. Hello Tabi, Bong. Yung man sila ito ang apot ko kasi kung minsan, tigasamantala itong lalo na ang tupad, lalo na sa mga barangay official. Tapos ngunya, mara-election din ngunya. Tigasamantala ito, kasabay ba ito sa violation kang sarong kandidato? Igo ka pang ibang hapot tabi kagawad mong ibababa ko na mo ng cellphone. Nagugunta sa simbag ni Attorney Bunaw Tabi. Ilang po ang hapot ko. Sige. Thank you so much. Thank you. Sige. Attorney, madangog tabi kami kan simbag hali dyan sa Comelec manungod duman sa kahaputan tabi kung na-monitor nilin maraiso question. Go ahead tabi, Attorney.
Paliwanag ko iyan ha, anani. Gamusta sa nang gahapot sa muya. Hindi po baga premature campaigning. Hindi po baga attorney, ano na ini. Okay. Maliwanag po ang sabi kaan kang COMELEC. Nagiging premature campaigning kung pigagamit ang mga okasyon na ini para mangampanya ang sarong kandidato na elected official manggiraray. Sinabi po kaindidi sa conduct of barangay assembly na katakod man po ka mga araw kay nita, ano baga po baga, legal po baga sa mga elected na barangay officials ta, nagbabarangay assembly. Ang sinabi po kang COMELEC BD, the commissioner election in its regular en banc held on September 29 disallowed the conduct of barangay assemblies and barangay outside the campaign period. So, all barangay officials who are candidates are hereby informed that they may be held liable for election if they use barangay assembly to engage in election campaign or partisan political activity or commit any acts punishable under Section 80 of Omnibus Election Code. Ini pong Section 80 is the premature campaigning. So, sarap ko sa pinagbabawal na kang COMELEC na kung ining barangay assembly, pigagamit kang mga barangay officials na kandidato man sa sa barangay na oportunidad para mangampanya. Hindi na po ang pinagbabawal ta sa premature campaigning. So, balikan ta sa hapot. Ang burden of proof po, kaitong nagsabi na pigagamit ining mga patupad, sa imo po, kung mapatunayan mo na si Kapitan, sige nang taramduman, botohan giraray nindo ako. Ako po, nasampang nindo, nagtatabang sa indo. So, talagang mga aktibidades na makapagtaram na talaga siyang nangangampanya, that is premature campaigning. So sabi ko nga sa barangay, kung may piyesta, kung ano man po na aktibidades kang barangay, di ka mo maggamit ka oportunidad para mangampanya because that is premature campaigning. Irereklamo ka mo kang kalaban nindo. So itong gusto magreklamo sa indo, Sir Pio, nasa imo ang ebidensya, magproducer ka para igwa ka man na ebidensya na masasabi mo na tigagamit talaga ini ka mga elected na official na ini para mangampanya. Yan, opo. The way I understand it, tabi attorney, kung nalimbawa igaman agad ning tupad, duman, tapos nag-assistir so kapitan or so kagawad, pero dahil man nagtataram na iboto nindo ako, ako nagtatabang, pero kung it is in the normal performance of their duty as the barangay captain o hain so mga tukawan darahon digdi sain dapat mo kon ini si say so mga beneficiary digdi na kamo, pero dahil man nagtataram iboto nindo ako, okay yan tabi attorney? Kasi nga po, explicar ko kung ang mga actuation niya, ang mga hiruon niya, sa sarok man lang na pagtabang duman na mandato man siya gibuhunan, di ba po ako may nahihiling na pangangampanya. Pero kung may mapatunayan, kung sisay man duman na kalaban niya o taga-barangay na botante na mahiling man nangangampanya na si Kapitan o iba na po. So it all depends on the actions and words na pigsasabi, na pigigibo kang mga barangay elected officials na ini. Kasi mga kandidato manggiraray ka mo. So di ako makataram, Sir Pio, kasi this is factual. Depende po sa pag-appreciate sa indong mga hirok o gawi o taramon sa daw na nagpapatupad ka mo ki mga mandato nindo sa barangay. Yan. So igo ning kumbaga borderline. Ini ang trabaho mo, dahil mo pagdagdagan na iboto ako. Ini diyan ka sana sa pagpungsionar mo bilang kapitan. Bako, tabi attorney, tama daw? Dahil po kamo mga elected official na nagdadalagan sa pagka-re-election, kandidato kamo. Dahil hindi paglingawan na may kalaban kamo, may nagsisirip sa kada hiro nindo. Kaya ingat sana. Opo. Attorney, may reaksyon. Pasiguruhon ang mga hiro. Sige po. Attorney, may reaksyon tabi coming from Father Boots Bombase.
Padre Butz Bombase, nasa linya. Standby muna tabi, attorney. Dangugunta muna ang pahayag and kontribusyon, query, reaksyon ni attorney, okay, ni Father Butz. Father Butz, maray na aga. Nasa sa imong pagkakataon. Go ahead po. Yes, maray na aga sa imo Padre Pio. Pio. Anyway, gusto ko lang ipasabot na digdi baga sa tuwa sa simbahan kaya, sabi ni Bishop Joel, so o barangay, meron silang temporary leave of absence sa kanilang ministry. Parang danyaran ang sabi nagkakandidato yan, siya ka Eucharistic minister, pagkatapos o lektor, dahil muna siya pinagpapalektor dahil pinapa-Eucharistic minister kasi parang dahil madanyaran ang pagiging siya parang ginagamit niyang simbahan sa niya sa inihong kandidato. pagkakampanya. Gusto ko lang ihapot kay attorney, diyan sa barangay, para ba tinatawag, parang preventive, halimbawa, ako ngayon ang barangay chairman, so of course, ako pa rin ang barangay chairman kahit after the election, hanggat ma-elect ako. So, yan ang gusto ko lang na, actually, iba, more on preventive measures rather than the causative measure, preventive measures. Meron bang ginagawang niyang preventive measures? Tapos ka na po tabi, Father Butz, sa kaputan. Itabi. Standby, Father Butz, ha? Standby. Ipapasa ko na ang linya kay Attorney Maria Bubonaw. Attorney, madango kami kang kasibagan. Go ahead po. Ang pagiging pong barangay officials, Ninda, dahil pong leave of absence dyan, Father. Kasi sisay po ang magibo kang mga mandato ninda hanggang dahil sinda makapalit, sinda man po giraray ang magibo. So, unlike dyan sa simbahan, which I confirm, Father, na pigigibungan sa parokya mi sa Malilipot na talagang pagpa-believe ni Father Paul, gabos na may mga kandidato na nagsisirbi man sa simbahan. Hindi po pwede ang sa barangay kasi public service po ini. So, gusto sabihin ka, dahil man pong may mapalit sa pagiging kapitan o barangay officials habang diretso po ang satuyang election period. So, naintindihan ko po na sa lado kang simbahan, pwede ini, pero po sa lado kang serbisyo publiko kang barangay, day pa po poon kang pagkalaw ko sa pagiging lawyer na nahiling ko na pwedeng mag-leave of absence ang mga kapitan o barangay officials habang nagpapadagos ang karampanyahan o election period. So they just have to be careful sa iindang pigigibo kung hain na po sa pagiging opisyal mo tapos sa ka po sa lado kang pagiging kandidato mo. Yeah. There is a fine line on it. Pero kakayanon po ang sarong mga elected official yun na po inidam buhay na po nindaan. So aram taman pigigibo lang ni kapitan bilang kapitan. Oo, pigigibo ni kapitan talagahagad paki boto. Yan. So yun na po ayan ang pwede siguro magiging advice kang COMELEC sa mga elected official na at the same time kandidato na data pagsubrahan ang satuyang mga actuation na mahadadanyaran o matataram kang ibang tao o kalaban mo na nangangampanya ka na. Opo. Dahil din po kitang leave of absence na pigsasabi ni Father as preventive measure. So you're always at risk na makasuhan. Ayun. Standby, Attorney Bunaw. Father Tabi, any further reaction Tabi? Go ahead po. Thank you very much at liwanagan ako kasi parang sa ganon, kasi sa amin, for example, ganon sa election day, mayroon pinapasok na kung an OIC parang siya, OIC parang neutral. Pero anyway, sa government pala walang ganon. Anyway, ang mahalaga dito, gusto ko na iparating, ang mga mamamayan must be sensitive. Dapat ang mga mamamayan, dapat talaga maging aware kasi pukaw din ito sa mga butante
na hindi tayo basta boboto ng boboto, kundi tayo mga intelligent voters o critical voters, hindi passive voters. Anyway, yan lang gusto kong ipaliwanag sa iyo, Pio, at Oo. attorney, at sa mga nagdadal sa DCGP, Mm-mm. na dapat kita maging, sabi nga, nung nakaraan na Friday sa mga bata, masusing, sabi nga, masusing mga botante. Hindi sinususian na botante. Yan lang po. Thank you very much. Yung mga tabi, padre, yugon mo, halimbawa, lay minister, mapakomunyon, attorney and padre, mapakomunyon, o taga sa ingkang barangay. Iboto mo ako ha, hawak ni Krista. Ano Ayun nga ni. Di ba narokan mangyari attorney and father Boots o taga sa ingkang barangay ha? O taga dumangay ako. Iboto mo ako, kapitan. Hawak ni Kristo. Ayun mananggad. Takon day mo iboto, day ka uungiton kan ustya. Diyos Mario Joseph. Sige tabi Father Boots, salamat tabi sa Anyway. pagpartisipar. Yes, sa kasi sabi pakisabi na importante, maging masusi, hindi sinususian na botante ha. Yan, opo. Sige. Thank you. Thank you so much, Father Boots Bombaze. Yan, tabi. Igwa pa ning saro digdi tabi attorney, si Kapitan ang pipahanap ning beneficiaryo kan tupad. Tabi attorney. Go ahead. Pareho niraray po ang guidelines sa COMELEC. So, hiling-hilingon ta po ang mga hiro ta na nasa kwalifikasyon man po ang kung talagang kwalipikado kang tupad. Bilang opisyales, dahil iuman po ang mandato mo, busa ng paghalion ang magiyahang ka mga legal requirements kang pinapatupad mo na mandato mo. Kapag nagsobra ka kaan, may nakahilig po sa imo, sa likod mo, sa ampangan mo, sa tagiliran mo, nakalaban mo, o suportadores kang kalaban mo. So, Yan. yun po yan ang mga advice sa satong mga kandidato na elected official. So, Oo. discretion po pero exercise your discretion carefully that you will not be held accountable for it Opo. by your constituents. Opo, attorney, balikan ta na itong susauwas na suportador. Pero itong suportador na natawan nito ning show cause order tabi. Sarap paman sana po. Sarap paman sana. Ano po so ginibo tabi? Go ahead. Pinost niya sa Facebook so picture kang kandidato nakalagduman vote. Oh, di Klarado. Klarado. And gusto ko dagdagan, Sir Papa P. O, Mm-mm. di ba? Papa P. Mas magaling pagdangugan Papa P. Na pirang bisis na post, pirang bisis na reklamo. Oho. Because krimen po kung pirang counts mo iniginibo. Ay, see. Sa sarong tawo, may tulong bisis na kami pidadaran, ta iba-iba ang post niya. Ah. So, bako lang pong sararuan na hiroan. Kaya please, tugabos po dyan ang dadadawag Papa P sa programa, Mm-mm. kang boses ng barangay. Mm-mm. Nakulpi po kamukaan kung pirang counts ka mo magparapos dyan, na di ka mo ma-explikar o ebidensya man na masasabi sa indo na ini po, bakong pagbalga kang premature campaigning. Iyo. So Now, it's not just once, pira po ang na-attachment, pira po ang na-counts kang premature campaigning. kung pirang beses ka nag-post sa Facebook, iyo man Na subilang. iba-iba po bako man po saro-sarang beses, sarong pangampanya lang. Oho. Kasi po, how many times po kami nagpadara duman sa sarong tawo lang? 3 times. Oh. Iba-iba po, sugibo niya. Okay, sige tabi. Now, igo patinin pagkakapreso tabi attorney igo ang pagkakapreso? Gabos po na pagbayular kang Omnibus Election Code. Araw po kang premature campaigning. Isabay ta pa ang kontrabigay, vote buying and vote selling. Mm. Gabos po ang mga election offense. And that is a special penal law. Yes. Ibig sabihin, ang penalty po kaini not less than 1 year and not more than 6 years of imprisonment. And ito po ang magabat sa mga kandidato, perpetual accessory penalty of perpetual disqualification to hold public office and to vote. Iyan. Accessory penalty kasabay po ini. And ang to magabat-gabat man, lalo na sa mga supportadores, dai po ini na probation. Dawa na po less than 6 years pwede ka mo mag-apply sa ordinaryong krimen
ang election offense cases po, pag convicted ka, diretso ka preso. Oy, oho. Okay, di Attorney Tabi an saro sa pig-emphasize tadig di is unique ini na sistema ngunyan ni taka ito baga pag sabit nga ni kasubago pag may reklamo kontra sa kandidato, mga ipo ka pang mga abogado kung ano-ano pang affidavit or what, ngunyan day na napakadali nang isangat sa Comelec buda madali nan aksyon, kaya kakaiba ini, mag-ingat talaga kita Tabi Attorney. And kami mismo po ang magpapile kay kaso laban sa Indo. Depende sa mga ebidensyang na-gather ni na pinadaraman kang nagreklamo sa Indo. Yan. Sinampaan na po kang last Friday po gayod. So, mga pira na po itong ribo na hiling kang Comelec, may sapat na ebidensya na filean kay kaso. Disqualification Yan, uyugon mo sa Comelec. Oo. Kaya itong mga panahon, pag mapadiskwalipikar ka, mga ipukang abogado, madumang ka sa Comelec, kaso-kaso ngunyan, madali na. Nahiling mo na, ribo na pala ng pinag-filean Tabi Attorney. Ano po? Eksakto po na ihapot ko po sa Clerk of the Commission at saka sa Committee on Kontrabigay. Yan. Ay, Kontra-EPAL. Kontra-EPAL. Ano po, unlike ang pigsasabi mo pong kaipuang ki abogado, kaipuang ki ito po sa mga disqualification, sa qualification, na bawa ka Sir Pino, bawa ka man botante, bawa ka man residente, bawa ka man Pilipino, iyan po, disqualification, petition to deny due course, tadai ka kwalipikado. So ito po, may 10,000 ito na filing fee. And then po ito ipapile sa Clerk of the Commission po sa Manila. Ipapile. So iba man po ini, dahil ini po pagbalga ki Omnibus Election Code, Section 80 sa premature campaigning and Section 261A sa vote buying and vote selling. So ini po krimen. Special penal law. So ito pang kaiba. And one of the consequences na penalidad kang nagbabayular ka ini is conviction. So sinabi ko na, and disqualification. Sabi digdi, may pigsasabi po ang Comelec na presumption of vote buying/selling. Ano po ang mga presumption na ini? Salamat po. Now we go now sa main topic na Attorney Anota. Ito introduction ta lang ito. Introduction ta lang ito. Tagul piso nagdarangog man na igoning interest man duman. Now we go na sa main topic. Iyon na nga ni na presumption of vote buying/selling na pwede naman na ireklamuan mo niyan gamit itong kontra bigay yata yun o kontra EPAL. Attorney. Committee on kontrabigay po. Vote buying and vote selling. So, kontra EPAL naman, ito po sa premature campaign. Yan. Sige, digdi na kita sa vote buying and vote selling. Madangog Tabi kami, Attorney, in its simplest term, papaano ang mga sistema ka ini na pwede nang ireklamo, vote buying na yan, vote selling? Go ahead, Tabi. Okay. Punta muna sa pinagbabawal ka Omnibus Election Code, which is vote buying, pagbili, at pagbenta ng boto. Nasa Article 261 subparagraph A kang Omnibus Election Code. Unlike before, so sinabi kang may nagapot sa inyo, sa Resolution 10946, may mga presumption na po kung doarin mo masasabi na igwag na nangyayari na vote buying, vote selling. Okay, number 1, mga sumusunod pong aksyon ay pagtataglay ng campaign materials at mapatunay na ebidensya ay matuturing na pagboto at pagpabili ng boto at pagbebenta ng boto. Tagalog ta, kapag in English ta, mas difícil intindi yun. Okay? Number 1, pagmamayari o paghati ng anumang barya, pera, salapi, card, pay envelope, bag, grocery, token o anumang bagay na may halaga kasama ang sample ballot o iba pang campaign material. So, dahil lang po na tinawanta ka Sir Pio ki 500, day mang kabali so sample ballot na ako botohan mo. So, may presumption. Bakit day pa man ito naglaog ang presumption? Pero, Sir Pio, so 500, may stapler na sample ballot, vote for Pio Fernandez. Yan, Ako. Sakto nang gad. May presumption. Day ka man nagigibuhon, kundi botuhan mo ako. Tama, sample ballot na, may stapler pang kwarta. Ay so, sarong bag na grocery, may stapler man na sample ballot duman. O ano pa man? So sabon, yun naman uso yung sabon na papayaso o kaya kung ano man na spaghetti, bagas, may stapler.
nakabali sa sample ballot, presumption of vote buying. So Jean, Okay. so inomon attorney, so paborito. Oh, may nakadukot na vote for Pio Hernandez, delikado ka. Pero kung Anong bagay na halaga? So, ikabit na digdiha. Ito pong pigsasabit ang mga usual na pigigibota during kampanya. Pagtao, kang mga ball cap, jacket, no, payong, kung ano pang mga dawangani ballpen, gabus puan may halaga. Tay mo man bagay ni libre, may ano baga, may halaga ini. Tapos may laag dinaran mo sample ballot. Kabali po ini sa presumption of vote buying. Halaba po ini Sir Pio, mauubusan kita. Number 2, pag-alok o pangako ng isang bagay na may halaga para sa boto ng isang tao. Anong may halaga? Sir Pio, iboto mo ako, tapos sa bilog mo dyan sa harong, pero ngayon butante mo dyan, 10. So, aki mo ba ngayon bagong graduar? Gibuong ko ngayon ki treasurer o sekretary. Oh. May halaga. Nangako ka. May kapalit. So, iyo po an. Pangtulo, mahabang linya o pila Oh. ng mga rehistradong butante o para sa pamamahagi ng pera, diskwento, Oho. insurance, health card, grocery items, at iba pang kalakal. Hindi po may presumption. Gusto sabihin na nanaltag na. Oho. Yaw na sa harong kang ward leader. Nagbabarangaan na. O. Siyempre, mga police surveillance pa man katain ni kung ma-interview, anong yan nangyayari Oo. naman sa harong na ito, anong yung mga nakuanin do. O. Pag may sapat na ebidensya na ang mga pulis na talagang may nangyayari duman na pananaltag, presumption of book buying manan. Anyway, realidad ani. Nangyayari talaga na no, Sir Pio. That's it. Bahay-bahay na pangangampanya, pagbibigay ng pera, discount, grocery at iba pang kalakal. Madumang ka, di ka man lang mabisa mabisa sa mga gurang, may kasabay pang kwarta, may paipit kung sa baga, kung may pabagas, may pag-grocery, kada pagduman mong sarong-harong, yan, book buying manan. Pagdaraos ng bingo games, talent show, iba pang aktibidades na kinagbibilangan na pamamahagi ng premyo ng kandidato, kanilang taga-suporta, Oh. na may pangalan ng kandidato o ang mga isinasagawa sa isang lugar kung saan ang pangalan o larawan ng kandidato ay pinapakita. Ay, iyo pala. Madali sa attorney ano. Halimbawa, campaign period na. Campaign period. Mapabingo so sarong kandidato. Day, kuan yan, presumption of vote buying yan, attorney? And other means, yaw so pandok kang aki, tas ang premyo ang nagtatao. So kandidato o supporters kang kandidato. Yun. Kasi yaw naman so pandok mo kasi sabihon may konsiderasyon Yes. ang pagpabinggo mo na ikamboto ka. Dapat pati pa premyo sa imo hali. Ako. Naku. Next. Paghakot o pagtitipo ng 2 o higit pang rehistradong botante sa isang lugar bago ang araw ng halalan at araw ng halalan para ang layunin ay pamamahagi ng pera o anumang bagay o halaga o sample at may mga sample field ballots. O, ito yung pagtataramta lalo na sa SK. Naganap ini keeping. Yan. Ano pud pa kainis Pig quarantina nin nga, pig quarantina. Yan. Yes, yaon ka nga sa sarong resort. Oho. Usually sa resort-an. Oho. Kung naging day makuha kang kalaban mo, kuha mo na. Oho. Ikipig mo na sa sarong resort. Duman mo na tarawan ng kung tigsararong cellphone, Nya. tigsararong NMAX, sana all. Tigsararong Sanribo, kapiraman sa ng SK, natandang nga grabe sa SK. Tadit man sana, kayang tapo doon. Yan, may presumption kung ang ibang may mga sample ballot pang mako adyan. Kaya ingat kita mga kandidato. May mga presumption na. Gusto sabihin kay ni ikakaaso na. I-apprehend ka kang law enforcement agency, kang PNP, kang NBI, nakasabay sa komitiba, kang kontrabigay. Saka ka na nang magpaliwanag sa presinto. Now, dakulian tabi ibaga attorney dakulian ng mga presumption of vote buying. Now, the unique system ngunyan is kung igwang mga mahiling kaan, so tao na naman
pwede na tulos makareklamo tabi, attorney? Yes, yan po baga usually, yan ang mga kapulisan task, apprehension, Oo. di ba po? Yan man po ang tarabang kita sa may mga pipapaluwas na ako mga QR code para po kag committee on kontra EPA, may committee on kontra bigay, Mhm. para diretso na ang reklamo nindo. Naku. Pero si it na igwabang ka mong ebidensya. Correct. Ako lang picture, may Mhm. affidavit man ka muna. Ito ang problema ta Sir Tio. Dapat igwaban ngayang kasi saruin sa mga magabat na kaso. Mm-mm. So may mga proforma na kitang affidavit, tatabangan kita kang mga PAW, kang Philippine Law Schools, mga makikipag-coordinate po ako dito sa UST Legazpi College of Law, Bicol College of Law, BU College of Law, para po matabangan ta ining mga mareklamo na maggibo kay mga proforma na po na affidavit with the attachment para po mapasampulan na kung si Sepo nagigibo kani. But assured na hindi pong reklamo nindo bay nahili kang nga Sir Pio, yun na ini. Oo. O, imbestigara na ang kampulis. Together with other police reports, pwede po maging sapat na ebidensya para diretso i-apprehend ang nagkukomiter kang krimen na ini. So, makuang ka mo, attorney ha, pati sa mga law schools pala, digdi sa Albay, Ina itatap po ang nindo? next step ko kasi kabali po sinda sa memorandum of agreement na pinirmahan kang chairman May, si George Garcia, together with the Association of the Philippine Law School. So may this is multi-agency and multi-sectoral. Bako lang po ini COMELEC ha. Kabali po didi ang AMLAC, ay kabali po didi ang BSP, kabali po didi ang JCash, ang Paymaya. Kasi Yan. kariba naman po duman sa mga ining presumption ang kahina-hinalang transaction sa online. Kasi po, high-tech na ngunyan Sir Pio. Di taka natatawan. Di nga ni akong cash digdi. Pero nakulun ako sa GCash. Kunwari lang iniha. Yan, O sa totoong buhay. Si sender ta ka. So may monitoring man ang GCash sa mga suspicious na transaction online. Yan, pati GCash, GCash. Okay. Attorney, igwa pa digding hapot, ligtas daw po ang nagpabakal nin boto kung siya magtindog na testigo sa kaso kontra vote buying. Yes po. Gusto ko lang ipaaram naman Sir Pio na nangyari na ini. May gwa na kitang conviction kang ako provincial election supervisor sa Catanduanes. May convicted na po kita duman na vote buying. Ang testigo ta po, so pigta wanang kikwarta, nagtestify siya with sample ballot. Ligtas na ligtas. Pag kinuamuan, nagpabakal ka mang kiboto mo. So pag ika nagtindog laban sa nagpapabakal kiboto, nagbakal kiboto mo na iyan ang kandidato, di ang nakakulong, iyan na kandidatong an. Oho, tamaluwas itong sutinauan, testigo na ito kan gobyerno. Yes, iyo po. Ika na ang papatindugon ming testigo laban dyan sa nagtao sa imo. O ligtas ka dahil kang paninimbagan. Yun man nagagtabi attorney. Now, duman sa GCash pala araw ka ini kuana na kuana ning maray antaw na impormaran na itong sa mga manlain-lain na pasistema presumption of vote buying GCash pati nga ni baga kung ano-ano ng transaksyon ng GCash na pati palan iyan mapupwede on the time of the election or before election day tabi mamomonitor yan kan COMELEC. GCash po na ang ma-monitor kay ni. Ang GCash po mismo ang ma-report as part of their mandate sa memorandum of agreement na pinirma ninda with the COMELEC. Halimbawa ako padarahan ni Attorney Maria Bunao. Daw 5,000 CPU mautang da ini daw. I-report daw kan GCash paano na? Suspicious po sinasabi ta suspicious under the suspicious circumstance. Difficile po yan because this is another factual kay puan patunayan. Pero iimbestigaran ta. Pupunan ki-investigasyon ang suspicious online transaction. Bako man automatic nang utang ka sa Sir Pio. I-ano ka tulos, i-cancel. Siyempre, iba pang police report ka, may surveillance, i-check ta kung ano nata
araw kayo ni nata suspicious ini. Mm-mm. So may mga i-gather pang ebidensya laban sa imo. Pero that will start an investigation. Opo. Ining so mga sa GCash transactions tabi attorney, no arin mapuon ang pagmonitor kan mga transaksyones naan tabi. Nakalag po bilbi sa mga suspicious, ano yan, No arin mapuon ining so cash transfer bagata. Maski baga election igonin mga transaksyones na pipaagi man agad sa GCash outside of election purpose na igwa man sa mga negosyo talaga tabi bona fide man na kuan Iyo po, actually transaksyon. po, iba kitang money ban. Ano gusto sabihin kang money ban? Pagbabawal sa pag-transfer kay 500,000 na mahigit sa araw, bago 24 hours po and before and during election. Pagdala ng salapi ng pasa 500,000 o katumbas nito sa anumang dayuhang pera kasama ang campaign paraphernalia sa loob ng 2 araw bago at ang araw ng halalan. So 2 days before until the day of election. Paalala, magkakaroon po ng COMELEC checkpoint sa buong Pilipinas at inaatasang magkakaroon ng 24-hour money ban checkpoint bilang karagdagan sa gun ban na pinapatupad ngayon. Oh. So, sa resolution na ini, 2 days before and on the day of the election, igwana po iyan na 24 hours checkpoint na sa pag except ang exception digdi pag cashier ka o disbursing officer ka kang kampanya o kang gobyerno and may ID kang ipapahiling na talagang may regular performance kang function mo ang pagdarakit pera. Yan. Another ang pagmamahagi ng pagtanggap ng anumang ayuda, bawal na po talaga totally sa panahon ng pangangampanya ang pagtaok ng mga ayuda. Now, attorney, duman sa GCash tabi di 2 Ito day po, ang gawa at pagbubuo ng kahinahinalang transaksyon at pagbili ng boto at pagbebenta, anumang hindi pangkaraniwan ng daloy na transaksyon sa pamamagitan ng digital banking or digital wallet. Digital wallet po ang GCash and Paymaya. Kabilang ang hindi pangkaraniwang malalaking pag-withdraw ng pera na kinakasangkutan ng halagang lampas sa 500 piso or encashment ng mga tseke sa panahon ng halalan na walang pinagbabatayan, obligasyon, ekonomiya o ang halagang kasangkot ay hindi naaayon sa negosyo o financial profile ng kliyente ay maituturing na kahinahinalang transaksyon ng pagbili ng boto at pagbebenta ng boto. Para sa layunin ay ang COMELEC ay magkakaroon ng otoridad para mag-usisa sa record ng pangpinansyal ng mga kandidato o anumang organisasyon o grupo ng mga tao. At pagkatapos ng marapat na notice of hearing, maaring gamitin ng komisyon ang tulong ng Commission on Audit, Bangko Sentral, NBI, AFP at opisyal ng barangay, iba pang ahensya. Ang lahat ng institusyon ng pagbabangko at non-banking institution ay magsusumite ng kahinahinalang ulat sa transaksyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas at AMLAC. So ito po sa pangdakulan, sa pigtataraman mo na daika man ngaya, ordinaryo ka lang tao pero nag-withdraw ka kay 500,000, di ka man na negosyo. So dapat i-report tulos ini ka mga banking institution tapos ka ini mga digital wallet, arugan GCash o Paymaya sa BSP and sa COMELEC para magpuunduman ang pag-imbestigar. Yan, opo. Dahil may presumption na vote buying ito. Attorney Tabi, I'm afraid, patapos na kayaan sa tuyang programa, Ay, yun natin, 30 na. babalikan tatabi ang mga temang iyan, yung presumption, nagkapira pang mga activities, acts, presumption of vote buying, and ining so sa mga GCash ni Paymaya ta, syempre iguanin mga transaksyon na dapat talaga mapundo within that prohibited period. Ta iguanin mga negosyo baga, iguanin mga pasistema ayan, na talagang kaipuhan man ang cash transfer. Ipapaliwanag tayo tabi attorney sa maabot niya tong episode na naman next Friday. Kung ikaw ka pang gusto tabing kwan, idagdag, go ahead tabi, magdadangog ka tabi kami bago kita mag-wind up mo yan. Go ahead po. Okay. Salamat po sa oras as in oportunidad na naman ng Pigtawakan DCGB sa panginginota ni Papa P, di ba? Na nagpapasalamat po ang COMELEC na naging oportunidad ining mataramanta ang gabus na botante kang albay ang gabus na nakakaabot ining DCGB
ka mga pinagbabawal kang COMELEC. Number 1, dakul na po ang pinadarahan ni Kishokos order dito sa bilog na Albay. Igwa na po sa Rapo-Rapo, igwa na po sa Legazpi. Sana po dahil na kita magdagdag digdi sa lampasampulo ng binaluwasta. Dahil di kami nagkulang sa pagtaram sa Indo na bawal pa mangampanya sa dawa anong paagi. Mag-post ka man sa Facebook o mangampanya ka sa barangay na kung ano man pigtatao mo. Sarong picture lang poan, kamo ang mapatunay na bako ini pangangampanya. Magabat po sa sarong tao ang magkaigwa kikaso. Inibitaran ta na poan. So nangangapunan po ako sa mga kandidato, lalo naman po sa mga suportadores na kamo mismo makakasuhan kang COMELEC. Dainindo ipagbaliwala ining premature campaigning, kadakul na po ang makakasuhan. Dakula na po ang pinail kang COMELEC. So para po sa indong katuninungan, kaayusan sa buhay, dahil na po kamo magibok kung ano pa na bagay na ma-interpret na pangangampanya. Outside, pa po ha, October 19 to October 28, halat-halata na puan. 24 oras pa kung mangampanya, sige sana, bakulagon yan. Sa kontrabigay, inexplikan ko na po na dakulo ng sirkumstansya na magsasabi na mamakal ka kiboto. Dahil na po kamo magpasampol, tabaka kita masampulan. So, gabos na mutante kang bilog na Albay, hilunta na po kung sisay sa mga leader ta ang nagsusunod sa mga anitong tuning kang COMELEC. Na kung sinda nga ni po dahil nagsusunod, paano man sinda maging maray na kandidato o lalo na maging elected official. So, salamat po Mabalos sa bilog na DCGB, Papa P, salamat po sa oras asin oportunidad na yun. Sige, sa tabi attorney, we hope to see you again and magdaranggugan kita maghirilingan giraray sa Friday sa Boses kan Barangay digdi sa DCGB. Katabang niya to, hatod man siyempre kan Commission on Elections Albay. Ako po si Pio Fernandez, kasabay si Attorney Maria Aurea Bobunaw sa tuyang Provincial Election Supervisor. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Hatod sa Indo kan DZGB asin kan COMELEC an Boses kan Barangay 2023.